Kọlọ́hun ó gba nítòsín fún a kò má sọ́dún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tójú àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun kò gba nítòsín fún a kò má sọ́dún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Oòrùn ti ń lọ, ọjọ́ ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tójú àpadà. Àtọ́jú àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun ó gba nítòsín fún a kò má sọ́dún yìí. Sọdún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tó bá padà bàtàjọ sàn. Kọlọ́hun kò bá níjọsìn fún a kó má sọdún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Má tàmí olórí tí kì í kọ́ ṣá tó fi jù wọ́n lọ má fi hàn wọ́n o. Tó bá fi hàn wọ́n wọ́n fẹ́ jìde. Àdúrà mi sọ bá àlá. Àkọ́tà máa yọ mí nínú ayé. Ó rán mi níṣẹ́ ṣe bí mi ò kọ́. Owó kú sẹ́ mi kò lè dùn jẹ́. Má gbẹ́mí mi síwájú ògo. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tó jẹ́ àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun kò bá níjọ́ sí fún a kó má sọdún yìí láti pẹ̀kún. Múmìnì múmìnà tu akú òǹgbẹ. Akú òǹgbẹ múmìnà tu akú òǹgbẹ. Kọ̀lábí ló ń kí Àdìsá. Mátàmí ló ń kí Apàṣẹ. Ṣé oṣù gbàgbé sẹ́ńtẹ̀ sàárì o. Sáwẹ́ òkúra lọ́dọ̀ tẹ̀yìn. Lọ́dọ̀ tẹ̀yìn sáwẹ́ ògbóra lọ́dọ̀ tẹ̀yìn. Ẹ sá mi kò ní kò jì lọ. Kámú mara ó fẹ́ ẹ̀tàn ó fẹ́ ẹ̀tàn. Kámú mara ó fẹ́ ẹ̀tàn. Tójú àpadà wátàjọ sàn. Ọlọ́hun àgbà ọlọ́hun àgbà níjọsìn fún akọ́dún yìí ò ní jáṣe pẹ̀kún. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tójú àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun kò bá níjọsìn fún a ṣe ń lọ ká máa tẹ̀lé iṣẹ́ olóore tọlọ́hún fẹ́. Ká gbìyànjú ká lè gbẹ̀san sádákà ṣíṣe nínú ẹni. Tó bá ní kó fàlà ìní nọ́fìlà lọ́sàn lóru ká gbìyànjú pẹ̀lú tìláwa má ṣe ṣọ̀lẹ́. Ntọ́lọ́hún ò fẹ́ ká máa ṣe ṣe ọ̀rọ̀ tí ó dá má bá wọn sọ. Ìṣekúṣe ká jìnà sí o. Tá bá fi sílẹ̀ nínú àwẹ̀ o. Táwẹ̀ bá lọ tán pàdé bẹ̀ mọ́. Kọlọ́hun ó gba àmì. Kọlọ́hun ó gba níjọsìn fún a ọdún yìí ò ní jáṣe pẹ̀kún. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tó jẹ́ àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun kò gba níjọsìn fún a kó má sọdún yìí láṣẹ pẹ̀kún. Nínú oṣù ìkẹsàlá wà yìí o. Ìtàbàṣọ ó ti dàṣẹ. Tẹ̀wájú wa máa sàmì. Kọlọ́hun máa dá wa láàmú. Àmì Kọlọ́hun máa dá wa létòrú. Mo fẹ́ wa ni kó bá wa fẹ́. Eléyìí tó ń bá wa lọ́kàn jẹ́. Mùkú ó fún wa kó dìdùnnú. Ọlọ́run mùkú ó fún wa kó dìdùnnú. Wọ́n lọ́rù láyé látún lè kọ́ dẹrù. Kiri ayé wa má ṣe fò wá. Àmì kiri ayé wa má ṣe fò wá o. Kídùnnú wa má ṣe dòwú. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tó jẹ́ àpadà wátàjọ sàn. Ojú àtàjọ sàn tó báyà. Kó má sọdún yìí láti pẹ̀kú. Múmìnì múmìnà tu akú ọdún. Múmìnà tu akú ọdún. Báwo lọdún bẹ̀yẹn akú ọdún. Báwo sọdún ayọ̀ akú ọdún. Nínú ìdẹ̀ra akú ọdún. Pẹ̀lú àláfíà akú ọdún. Káṣe púpọ̀ láyé akú ọdún. Gbogbo ẹyin pàṣẹ̀yàn akú ọdún. Nílé lẹ́yìn òdì akú ọdún. Àwọn ṣe púpọ̀ akú ọdún. Pàtàmì ló ń kí yín akú ọdún. Akú ọdún akú ọdún akú ọdún. Ọjọ́ ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tójú àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun ó gba nítòsín fún a kó má sọ́dún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tójú àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun kò gba nítòsín fún a kó má sọ́dún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Oòrùn ti ń lọ ọjọ́ ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ àwẹ́fẹ́ ẹ̀tàn tójú àpadà. Àtọ́jú àpadà wátàjọ sàn. Kọlọ́hun kò gba nítòsín fún a kó má sọ́dún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Kó má sọ́dún yìí ńlá ṣe pẹ̀kún. Ajá ti ń lọ síbi àná wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́.